Гәылрыԥшь араион аҟны инхо 1970 шықәса рзы ииз Габелиа Руслан Родик-иԥа идыԥхьаӡалоуп Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала рааӡара, насгьы изакәанымкәа ахымцабџьар аахәареи амазаареи. Аоперативтә информациа аус адуланы инарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Дранда аҳабла амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Аусмҩаԥгатәқәа раан Бабышьра ақыҭан атәылауаҩ Габелиа инхара иаҵанакуа аҵакырадгьыл иангәарҭоз, иԥшаан илыргеит аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Илгаз аҵиаақәа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана аҟаҵаразы ахархәара рымоуп. Аҩны аԥшәма иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга идкыланы дыҟан. Руслан Габелиа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Уи иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Аԥсуа Ҭара ақыҭан 1990 шықәса рзы ииз Габуниа Ремзик Фрикан-иԥа инхарҭа аҵакыраҟны изакәанымкәа иаарирхуан Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала. Арҩашьыгатә компонентқәа злоу аныцәа ашьапқәа атәылауаҩ Габуниа инхара иаҵанакуа аҵакырадгьыл аҟны агәаҭараан илган. Аусмҩаԥгатә нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ Ремзик Габуниа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаанкылоу хьырхәрас дырбаандаҩуп. Иара убасгьы Очамчыра араион Аерман Аҭара ақыҭан инхо 1981 шықәса рзы ииз Миакков Артиом Валери-иԥа иҟны илган изакәанымкәа иҵәахны имаз ахымцабџьари арҩашьыгатә маҭәашьари. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ инхарҭа агәаҭараан Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҭыԥантәи аҵәца амилициа русзуҩцәа аҩны ашьҭаларҭа уадаҟны ирыԥшааит аҵиаа зҭаз 2 литрак зкуа асаркьа лыха банка, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз. Убасгьы амилициа усзуҩцәа иԥшаан илыргеит атәылауаҩ Миакки изакәанымкәа иҵәахны имаз ахымцабџьар, ахҭырҟьаразы еибаго, зтехникатә ҭагылазаашьа бзиоу, ахала еиҵало Симонов иконструкциа иатәу акарабин 7,62-тәи калибр змоу аџьаԥҳаны зцыз. Анхарҭа аҵакырадгьыл агәаҭараан иԥшааны илган арҩашьыгатә компонент злоу ашәҭеиҭаҳарҭақәа рҟны изызҳауаз аныцәа ашьапқәа. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаақәа раарыхреи ахымцабџьар аахәареи амазаареи рзы атәылауаҩ Миакки иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша ашьаус хацнаркит. Нанҳәа мза 14 рзы иаанкылоу хьырхәрас арбаандаҩра изалхын. Аҳҭнықалақь аҟны Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илган ахымцабџьар. Атапанча 10 миллиметрак иҟоу аџьаԥҳаны зцыз амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 1961 шықәса рзы ииз Занҭариа Роман Иван-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илгаз абџьар напыла зхәы ркьаҿны иҟаҵаз, арҳәы зныз аревольвер шакәыз, иара атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани аахәареи амазаареи алагаҩагареи рзы атәылауаҩ Занҭариа иганахьала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҩнытә ирбаандаҩра иҭоуп.